En í næstu viku kemur út bókin Villisumar eftir Guðmund Óskarsson. Kápan á bókinni er úr striga efni og höfundurinn ætlar að mála á allt upplagið eða ríflega 2000 bækur. Er að ræða heilmikið verk en hugmyndin sprettur úr því að myndlist er miðlæg í sögunni. Við kveðjum ykkur með þessum myndum sem sýna listamanninn mála kápurnar. Næstu fréttir eru í útvarpi á miðnætti og á allt á vefnum okkar rúv.is. Hafið það gott og verið sæl.